ខ្ញុំកណាសូមគោរពនមស្ការថ្វាយបង្គំព្រះអង្គគ្រូជាទីគោរពព្រមទាំងមីងហៀបងបងប្អូនបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលបានអញ្ជើញមកប្រគេនចង្ហាន់ចំពោះព្រះអង្គគ្រូថ្ងៃនេះនៅថ្ងៃសៅរ៍ទី7ហើយបន្ទាប់ពីប្រគេនព្រះអង្គចង្ហាន់ហើយគាត់ក៏បានមួយមតិគ្នាចង់ស្ដាប់នៅព្រះធម៌របស់ព្រះអង្គគ្រូដោយសារស្ដាប់ជាច្រើននៅតែមិនចេះចិនណាយចង់មកជួបព្រះអង្គគ្រូផ្ទាល់ហើយដើម្បីបានយល់ជ្រាបនៅធម៌ឲ្យបានច្រើនទៀតព្រះអង្គហើយនឹងអញ្ចឹងហើយហៀហើយនឹងបងស្រីគាត់អញ្ជើញពីខ្មែរក៏តាមមកចង់ជួបព្រះអង្គគ្រូមកដល់អូស្ត្រាលីតែគាត់ស្ដាប់តាម YouTube ស្ដាប់អីនៅតែមិនអស់ចិត្តតែចង់បានមកជួបប្រភពព្រះអង្គគ្រូផ្ទាល់ដើម្បីឲ្យបានយល់ពធកាន់តែជ្រាបជ្រៅច្បាស់ហើយនឹងយល់នៅពធពិតព្រះអង្គអញ្ចឹងថ្ងៃហ្នឹងក្នុងនាមខ្ញុំតំណាងឲ្យទាំងអស់គ្នាសូមព្រះអង្គគ្រូអធិស្ឋានប្រទាននៅអវាទដោយសេចក្តីគោរពព្រះអង្គណាចង់ស្ដាប់ញោមមកពីខ្មែរតិចមកណាអញ្ចឹងសូមឲ្យបងស្រីពីខ្មែរបាទជួបលោកចាំបានទេណាសូមថ្វាយអង្គព្រះអង្គគ្រូបាទបើកណាណាមសឹកចាញ់និយាយអង្គបងឯងគ្រូភ័យចិច្ចខាងលើណាណាសូមក្រាបថ្វាយអង្គព្រះអង្គគ្រូឆ្ងាយចានឹងចង់និយាយថាម៉េចនេះនិយាយចិត្តទៅខាងទឹកព្រះអង្គយ៉ាងណេះចាំមើលជួបឲ្យសុំអីខ្លះហើយតែមិនកណាចង់បញ្ជាក់ថាពីមុនមកកណាដូចថាអត់ទាន់យល់ពធនៅជឿចាក់ទឹកកាត់គ្រោះអីចឹងដល់ពេលឥឡូវនេះកណាបានយល់ពធច្បាស់កណាលះបងចោលអស់ហើយលះស្ដាយហ៎អត់ស្ដាយព្រះអង្គអត់មានក្រែងលោអីហ៎ណាអត់ទេទៅពីអ្នកគ្រូសាខ្ញុំហ្នឹងដូចតែយល់តែដូចស្រួលម្យ៉ាងដែរមិនបាក់ច្បាក់ច្បិនអីច្រើនចាអត់សូវហត់ចិត្តដល់កន្លែងអីណាខ្សែអីគេអត់ថាខ្សែអីនឹងខ្សែតកូនចៅគេធ្វើចាត់ចែងមួយគេអត់ចេះនិយាយបានប៉ុណ្្នឹងអត់ចេះទេនេះតោះទៀតទៅនៅណាមកនឹងដូចចង់ថាចង់ឲ្យព្រះអង្គគ្រូប្រទានអវត្តដល់កណាបើដល់កណាស្ដាប់ទៅតាម YouTube តាម Facebook អីដល់ឥឡូវនេះចង់មកផ្ទាល់ទាំងដងឥឡូវចេះពីមុនស្ដាប់គំនិតរបស់គេណាព្រះអង្គលោកទេគេសួរឥឡូវបានមកជួបព្រះអង្គផ្ទាល់ហើយសួរខ្លួនឯងស្ដាប់យកខ្លួនឯងណាយល់ទេចាចុះប្រាប់លោកទៅថាចង់ស្ដាប់ខុសអីអូយអត់ចេះមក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 សួរណាស់មើលណាសួរអីខ្ញុំអត់មានអីសួរដូចចាំចាំចេះគ្រប់អស់អីបានមកយកមកយកអត់តែលុយស្ដាប់ទៀតអស់ហើយតែមិនដឹងថាគាត់ទេណែឲ្យអូនស្ដាប់ចាំស្ដាប់អីដែលធေါ်កណាមិនទាន់យល់មិនយល់អស់ហើយបើលោកមុនកណានេះឃើញទូចចិត្តចេះគេសុំសិល8ហើយទៅកណា8អត់បានបើ7បានអត់អីមួយអត់បាយអត់បានចេះទូចចិត្តដែរចុងគេមិនក៏អត់បានយើងមិនក៏អត់បានដល់ពេលអត់ទៅដូចកុះទៅទុកដែរកូនហើយគេអត់លក់អីលក់កាឈឺចូលដើមនេះយកតែ7បានទេចឹងអត់ទេធ្លាប់អត់ហើយធ្លាប់អត់ហើយដល់ពេលអត់ទេដូចវាធ្វើទុកយើងអត់ស្រួលហ្មងណាចានឹងមិនថានិស័យយើងបានតែ7បច្ច័យយើងបានតែ7ទេឯងមើលទៅណែអត់ទេអានោះនេះទៅអត់ចាំសំអត់ទេបានមកអីនៅតែឲ្យអូនតាឲ្យខាត់ពេលព្រះអង្គ
ថ្ងៃនេះតាំងជាក្រៃខ្លះហានម្ដងទៀតបងហើយក៏សូមកម្មាទោសចំពោះលោកម្ចាស់គ្រូហើយបងប្អូនទាំងអស់ដែលបានស្ដាប់ធម៌ព្រះអង្គនេះណានិយាយខុសត្រូវអីក៏ប្រកាន់ណាឥឡូវថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំសូមមួយសូមថាធម៌ស្ដាប់ច្រើននៅដូចជារឿងចង្កើណាដល់អញ្ចឹងចឹងទៅលោកម្ចាស់ដឹងកណោហើយយ៉ាកណាចូលចិត្តអីលោកដឹងឥឡូវគៀនចុះមកត្រូវមាត់រហូតឥឡូវសូមប្រគៀនថាឲ្យព្រះអង្គមេត្តាយកធម៌ណាដល់ឲ្យធម៌ពិតហើយនិយាយទៅឲ្យថាឲ្យមនុស្សទាំងអស់នឹងស្ដាប់នឹងឲ្យគេបានជាប្រយោជន៍ជាកតិដើម្បីយកទៅទ្រទ្រង់ជីវិតទ្រទ្រង់ទាំងគ្រួសារទ្រទ្រង់អីឲ្យថាឲ្យបានត្រជាក់ចិត្តត្រជាក់កាយឲ្យព្រះធម៌ព្រះអង្គញ៉ោអាត្មានៅក្រៅដែរណាអង្គក្តៅវាមានសិនចិត្តអាគ្នាក្តៅទាំងចិត្តក្តៅទាំងកាយអាលុយរាប់លានហើយនៅមិនទាន់ស្រួលទេណាស្មៃចង់និយាយទៅចិត្តអាត្មានោះដល់ព្រះអង្គធ្លាប់ត្រូវលបោះព្រះអង្គដឹងថាត្រូវវាឈឺយ៉ាងម៉េចណាហ្នឹងហើយហើយវាលបោះគ្រប់តែគ្នាហ្នឹងលបោះផ្សេងគ្នាព្រះអង្គធ្លាប់ត្រូវហើយហ្នឹងព្រះអង្គដឹងថាអឺឈឺហើយគណៈចាប់រសៃហ្នឹងគេធ្លាប់ឈឺហ្នឹងគេអូរសៃឈឺហ្នឹងចឹងអញ្ចឹងសូមមុនបឋមនេះមកប្រាប់ថាធិតពិតបើនិយាយពីបាត់ពិសោផ្ទាល់មានញាតញោមឯងដឹងច្រើនមែនទេដូចអាត្មាម៉ៃក្មេកកាចមិនតាន់ដឹងទេឲ្យចែកបាត់ពិសោមិនចុះអីឧទាហរណ៍ថាមានកូនមានអីយុបលុបវិយមដេកមិនបានស្អែកទៅធ្វើការផងអាយុដេកមិនបានអានោះក៏អត់តមានបាត់វិសាមដែរមែនទេអឺឬក៏ដៃគូឈឺអាឡាយដេកលក់គេខឹងឧទាហរណ៍ចាហ្នឹងក៏មិនដឹងអត់ដឹងទេនិយាយញោមនេះដឹងរឿងចឹងដឹងច្រើនហ្មងមែនទេនៅយកមិនថាដឹងអស់អាហ្នឹងដូចយកមិញមានសំណួរគេសួរអាត្មាមួយមាននារីម្នាក់គាត់សួរថាគាត់ស្ដាប់ធម៌យូរទៅហើយអាចនិយាយជាមួយបងប្អូនជដូនមួយឬក៏ណែនាំគេអីអត់សូវអីទេគេស្ដាប់មិនសាប់អីក៏លំនៅទៅទៅមួយដៃគូនោះគឺទៅប៉ះខំហ្មងមិនដឹងថាមួយគេចេះតែអត់អោនឲ្យបានមែនទេប៉ុនមួយហ្នឹងតើអត់ផ្លែហ្មងអូនយាយមិនហេខ្ញុំបាក់គាត់ទៅបាក់គាត់ចាំហ្នឹងព្រះអង្គស្កេះកកាយចាំធោះហើយកណាចាំកាលហ្នឹងហើយស្ដាប់ធោះនៅបើធនិកាដិនណានៅចិត្តផ្សេងណារីវ៉ារិនហ្នឹងណាហើយមានខាងអីពលិបធោះគេថាអាយ៉េសមានណូអាយ៉េសមានណូមានយ៉េសហ្នឹងហើយវាថាបើឯងទៅអាហ្នឹងកំទៅទៅមកវិញក៏ទៅមែនតើណាខឹងមែនតើណាហ្នឹងយ៉េសមានណូព្រះអង្គមានចាំណាចាំណានោះមានរូបថតទៀតណាហើយកណាព្រះអង្គថាអត់ដែរមានឆ្ងល់រឿងហ្នឹងត្រូវហើយកណាមានរហងៃវាឆ្ងល់ដែរហើយឆ្ងល់ទៀតឆ្ងល់ហើយរឿងថាយ៉េសមានណូហ្នឹងមួយគេនិយាយបានទាំងអស់តែមួយនឹងនិយាយចេះខ្លាចគេឥឡូវចាំមើលព្រះអង្គកណាល្បីយូរយ៉ាងបើអត់ចេះទាយទេឥឡូវខាចុះបាក់ទាយណាថាឲ្យព្រះអង្គថាចេះប៉ុណ្ណាអានឹងសម្លាក់និយាយអត់ណាបងណាឥឡូវវាចាប់យើងយកអធរពីមុនមកនិយាយម្ដងទៀតព្រោះហ្នឹងដើម្បីកុំឲ្យក្តៅអាយ៉េសមានណូហ្នឹងក្តៅណាព្រោះគេថាឲ្យគេទៅខឹងមែនទេហ្នឹងមែនលេងទេអានឹងជីវិតអ្ហាចឹងតែនឹងបោះបានល្អទេបងកណ្ដោះកណ្ដោះស្បបានច្រើនហ្នឹងហ្នឹងហើយឥឡូវសូមព្រះអង្គយកប្រតិបត្តិហ្នឹងទៅល្អណាហ្នឹងឲ្យគេយល់ហើយគេអាចបានស្ដាប់ពេលហ្នឹងល្អហ្នឹងហើយហ្នឹងឯងធ្វើឲ្យត្រជាក់ចិត្តហ្នឹង Yes we know of no mean Jay Paulian next ណែទុកចាំបាក់គីស្រួលអត់ស្ដាប់
lịch thoa thà chẳng thoa về khỏe bọt bị sao real experience yes mean no no mean yes bởi mình phải khai cái thằng cùng pa hay ọt pa mấy là nâng khó hả nâng nâng trái luôn bởi hai vậy kia gặp ai bắt nó khi tiếp tới ai vừa thương chân là nắng bóng này dễ bàn thở nắng chân là đây chân ngàn chân thì ngon á chân bàn thà nó chân là tia hó nữa thà bờ miên để bi ai ai luôn con đấy mà chân bờ baby thoải chơi chơi luôn bố thoải thoải mơ bố ôn baby nè bị cái mày nâu ta mua gì toàn chơi chân chơi luôn bố ôn chứ hả bố ôn chơi luôn vừa luôn ấy ấy giờ nãy chết chết nó ắt ba này về ắt toàn sàn ắt đại ắt đại nè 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 đôi khi mình tham mình chạy hè cứ chạy mờ pi đấy miền mùi thì ôn pro mình làm bạn chẳng thay tăng pi tung cao mà mày chạy chạy bay cô nghe là mấy con mồi về trừ sai chứ cứ chạy chạy mà mình tôi từ đầu lên đây mấy tầm phết đây à mà đằng thay chậm mấy mình ở trừ là ngày còn là nơm nơ thống ở đằng อดังอดังอดังกนาสมสัวมวยจะได้บางดังแกธรรมดามันได้ยังกาดนาการมาให้ในที่เมย์เมย์จมตรงตรงดอกจ้าติดด้วยที่วัดดังเสียข้อได้บางปั้นนรกเมรีนามวยถ้าคำอ้ายจุกเพราะฉะนั้นปุ๊บจุกใจรอสิเป็นบานกูแต่ยุ่งเมรีนึงแบบก้นหายตาตามแต่อันยังตายกว่านั้นปั้นนั่นแต่ก้นเขาคิดอะ vì mình ai đi thắt bắp bé cái đằng này mê rồi cái chữ ấy cái tròn tròn nằm bay ở bàn chắc ai hướng chặt nó chia ba mình cắt vậy mình trai thế này mình trai khỏe vậy mình nâu nó này còn có chú nói vậy cái bàn vậy câu mình ăn bàn còn ai chơi ở bàn đã có ăn phơm phơi tạm chia thăm một đá កណាស្និទ្ធស្នាលខ្លាំងទៅវាខ្វះរបស់មួយគឺការគ្រប់គ្នាទោះបីជាកូនក៏ដោយហៅឪហៅម៉ែក៏ពិតមែនប៉ុន្តែវាអត់សូវឃើញតម្លៃព្រោះអីពីព្រោះម៉ែឲ្យជួយរហូតពេករហូតដល់មានខ្លួនឯងគិតថាអញត្រូវតែឲ្យជួយអញត្រូវតែម៉ែជួយហិតតែឡើងដឹងគុណម្ដងហ្នឹងហើយ ពីព្រោះអីពីព្រោះយើងលើកឧទាហរណ៍ចេះមនុស្សខ្លះឧទាហរណ៍ថាគ្នាកំសត់អត់អីចូលពេកហ្នឹងពឹងឯណាម្បានពឹងឯណាម្បានយើងជួយតែម្ដងឯងចាំមកជីវិតយើងមិនឲ្យមិនម៉ែណាតែយើងជួយតែម្ដងគឺចាំមកជីវិតមកតែប្រម៉ែហ្នឹងមើលកូនឈឺហល់ឡើងឯងកូនអត់ដឹងឯងកូនគិតថាហ្នឹងជាភារកិច្ចនេះប្រហែលជាចាំលក្ខណៈមួយ ແລະລັກສະນະຫນ້າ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 ຫ
đăng ở nâng đáp ở nơi ạc miên bị thi đọc xa đá nâng. Bánh hà nâng mà cực thà xưng tới cực cổ xa miên bánh hà nâng mùi. Cũng thà lời dân bẩn nâng thma skol bẩn đứt thông thông mà. Bẩn đứt thông thông nâng có chưa tự tội chứ nâng tự cả dây ná có sạp. Bẩn nện dây chất khu nó sạp. Tự nhô mà nện nó còn xong cũng thà chung một quả. Tôi phải chung mình nè cái đây, tôi cắt lăng dây tới kia do chất tục đã sạp. Vì bó cắt lò lò chẳng hắn nè. Vâng đồng hồn dây mới mạch mấy giọt bán. Mạch mấy bị trào lốt. Bị trào lốt đọc bên mới cắt bỏ bạc.
cột bạc khăn bên tên nó cột tới à mọt tờ lê á mọt tờ lê nó bên nhá một vang đó cột bạc cột stress đấy cái khơi cái lụa một tay hả lụa một tay tôi tinh mà cái đắp một tập bia pin mọt đó vì hơi lúc có sạch nhá và lọc cũng mọi người bạc chẳng thấy có sạch này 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 tôi chui nè ná tôi vừa vô nè ná nè kháng kia tôi tù bàn vẫn nè cất luôn chẳng ai biết biết tông mau từng óc nè từng đây từng bộ quân từng quỳnh từng mau nữa biết mình ta mà kháng này mà chẳng gì chẳng vì pro ấy cái này nó có bọn sầm đầy đấy thà phép sanh sanh lắm á phép sanh sanh nó thôi óc cao rồi nè sanh sanh nó óc cao rồi nè đôi tham chân cái đó thì nhận nhau mau mà đâu một cá thì sẽ đáp ấy nó bộ lô bộ bạn người tham vu nó phước toạt cái này lên chẳng hạn tham đôi nè khá con khơi đã ra con khơi mà nó là bay có từ lung sang này mình là bay anh nó lung phía chẳng ngay bàn tay nấu chết không biết làm gì mà cần oi tầm rồi chẳng hạn bàn nè là bay đòi chán chụp cua sao chụp chỉ nè là bay nè miên mà hao sẽ thấy đỏ chán cua sao chụp chỉ đi mà nữa chun cá cơ thấu bờ miền lôi miền lán ở trà con tái đo nè là bay nè miền lối gọi là buồn khởi vì sao miền pel sweet đi nè nghe đo pel nâu nắng cái ao lôi chai mà cả nô mấy cái đấy con tái phải ăn nó tiệt ở đây ăn ăn bàn chun tuần này tuần nọ để chắc bạn đang thang không mình thấu cá lôi vậy tôi thấu cá em xem cá lôi phe mà nó bị chuẩn đi đo ban là nắng bị thản đi vì ăn scop đi nè bà thang ban ở đây có trong ban ở đây nó mới lột mới đấy vô nè khó thấu ọt càng nghe tao nâu lâu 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 bàn lâu vẫn ọt lôi trái dân bàn khơi kia bọn họp mùi á mà nó dân lỏ có bình nâng đâu cả bốn tài lỏ bốn tài kì dây thà bơi vô ở đây đại smọt trong mình chạy lập bối cứ trâu tụ scop phép là ngôn bọc đầy anh ở trong bàn ở đây ọt lập bà lập bối ọt ấy á cứ thấu từ tu qua là từ tu tới hiệp là ngôn bọc đầy đấy là sao chê nè à tại bởi trong ban bởi đây cho lát viên vấy rứ thả trong ban bởi đây bụng cai chỉ nẹ business thông chỉ nẹ riêng sốt trang cứ trâu tiêm chất từ tu hiệp mình nẹ bọc đầy cho khăn ấy hai bởi trong ban bởi đây chè luôn lôn bỏ bỏ ngái cứ trâu tu tu scol priem nari rồi bọc đây ná xong trăm trăm hiểm phật mình mà phần phần này cái ná xong à hiểm priem nari cái ná đặt tu này phần tái à riêng người ta priem miền nhé phố thom đá thơ business thơ ca một loài cái đó cái thời mình cầm rôm cầm rôm nắng trời thổi khai chơi tan cầm rôm và đặt đò pê cái lại máu cái ắt mình cầm rốn cái chi dưỡng nắng ấy và bạc nhờ nhờ ắt tám cái thai dưỡng một lần ấy bọn ấy mấy sao chứ nó nói phải là nam đã phải là sao rồi đó rồi cơn tham về miền thiệt pi đấy nghe tìm mới sạch nà à mới tiếp cái thằng cái chọn này như thế chứ cầm đất đấy miền nè đấy miền nè đấy thấy đôi cái cơn chọn ở gần nà thế sao mình cắt ở đây thì cơn tháp đó tại thiểm ồ, ta lôi trình trăm phải đấy, phục đây nó không bị ớt sao chết hết bao sao ấy. Anh cần nát cái mền đã chết thế, bắt đầu riêng để đi ớt chết mền. Mền cả họ ấy bị ớt sao ấy. Nàng ngày ấy, đừng nghe bạn này, nâng những cả bật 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 nằng. Bạn tác môi thiết cái nào này chạm can đây lực môn mùa dây mền nâu nó mền cả môi thiết này bám thả chan thùng riêu cái gì mền thiên bạt đừng vui thiết đã chết nế chết đã mền cười nữa. Tôi bảo anh chui về nhảy môi tiền này. À nó được chan trong riêu về lên ấy đang rụt đom vậy ba cái này khá mấy đấy nhóm miền đại ba cái này đấy năng miền sweet là hôn đấy mình đấy con thấy bờ ớt ba có ớt sweet đẹp năng ớt ba sao có ớt sweet đấy bờ thang đại cu nó cứ sweet là hôn đang something wrong mến á đại cu bờ thang lên chuột này đọc nào mới nó thật sweet là hôn á something wrong cứ quên mình à chị
đôi ở ca sơ thiết á, tật tật dạ là hốt, ọt cao đấy. Vì mình khai cái đau. Vì mình khai tật dạ. Đôi đây là dân mình à, air conditioner này, mình xin tật dạ nhé. Đôi xa mình cũng đau. Ai dân mình hít thở, đôi xa mình chạy. Đừng chứng, bây giờ tật dạ khăn bạc bạc cầm đau mới feel thả, warm, sruel. À bây cái đau khăn bạc tật dạ mới thả, ơ tật dạ, sruel. Hay à thôi mà đá bây nó cao thế. Tùy mùi, tùy mùi. Chân cái đau chắc ôi tờ rô bị thi thì chạy khơi. Chân thì chạy chắc ôi tờ rô bị thi cũng đau khơi. Phân tờ bánh nhà hát thôi là cái đau ấy vô thì chạy khơi. Nên đấy. Ê đồ thì chạy rô ấy cũng đau ớt bán. À nó chỉ bánh nhà hát một. Nè. Đôi mà thơm giấy bánh là tục ai cái chân là phép bó gót thà chìa nà nà chắc bánh thân ạ. À dạy mình nấu đó. Nè thọp đâu không thể thật mà nóng đáy ở sau trên luôn cái gì mà đăng bóng luôn mà tao gọi bà giờ chơi luôn cái gì ra chơi chấm nhưng mà tha mà phép tha nơ ri tổng ó bà tha thấu cam đây chơi luôn cùng vô nè bù dù dù cáo đi chẳng là bù chát đáy nè bằng nâng ớt chơi nè nè bỏ ra đầu tay mình đang ở bên này tham nâu nông nông cái lại này yếu cứ đâm mỏng nè bôi yếu ở trên luôn này mau bị ấy mau bị nhiệt nhôm spoil lâu khỏi oai dạ cần cái nào cho mình à ai ứng luôn nắng bị khóc phim người ta bỏ bên chăn chặn còn ai nhà bị khen khóc hái anh đứng một chặt tim mũi chặt người ta chặt người ta bị chăn còn ta khen khóc hái mình thử ra support lực tập chặt lại khen khóc chết đấy ai từ luôn là lực tập chặt kế bàn hai luôn hai bên kia bông là khăn dây sợi kế cái bên hai luôn nữa nên hai sợi kia vậy nhỉ bạn nè thấy ở lại bạn thằng bạch dây miền đầu bạch miền bắc hơi thoáng lắm này bờ kia thôi sợi áp ở đây thế kia đa lên nhớ kia đang ở bên khăn đấy kia mà đang ngứa on che cho phụ mạ hao che cho ai nhưng ở tây na sao nhỉ sao cái khăn đây luôn mày cả anh nói cái gì chuyện này sao bao giờ nè lấy gỗ lấy vậy giống như chân lưỡi bị chì vật kia đá hai bên hồ ập lấy gỗ toàn thứ tàu chiên bẹ cả đá hôm khơi nhau mà tàu khỏi cần phải chết chắc. Nhưng mà mệt được buồn mùi tham mùi kỳ từ muốn tham món đấy nữa cái bàn kia thì bây giờ mà thắng tàu muốn chè mơ mơ vong nát mới cạnh sống vùng vùng nát tôi quay kia vong mà cái thắng cần nát luôn đây rôm toàn khơi này cả lần pin lớn cái thằng đâu rôm toàn khơi thầm đăng cái tao tôi ná vào ngay thật mà tôi bị ọt bị sao nè tôi bị sao lắm đăng tôi chống chạy mình đây thầm mày khi kỳ bỏ hò mùi đào lửa xuyên bốc bốc á anh nè tôi muốn bắt bào anh bài cái đạc khạp chờ mới thầm mình bỏ qua thầm nè tôi muốn chống chạy anh thật lệ tức đó nè mình tên tư ở rưỡng đời thamai cực đại vì chế tất cả bà nhà màu bị tiêm tiêu là bỏ hợp đại cụ tân xong kháng mà mình dạy tân xong mình dạy mà kháng kháng cứ bây giờ là chất dương về bỏ ba chất dương về tơ về toa về bỏ ba nó cứ màu bị dương tiêm tiêu là bỏ đại hợp nên này ưu tiêu hoa kháng sở trầy nó trong ói bỏ rõ luồng hè thiệt luôn cái bạn miên nông chất quát ngay nó ngập quát trong phải chơi mới ọt hủi để chấn luôn quát nó bị ọt miên hay nấu nông thố và ông sầm đại bị miên nè pro miên chờ miên nè chỉ thong mà chết nó cứ pro miên miên nè chờ mà toàn há miên nè toàn há say chả nào toàn há nông tin thì mình lương flow pay đấy cứ đơn cho chụp bẹ cô trao ấy ở nhà nhà chờ nó cứ bà đại nè tèm miền nè bụng chẳng chẳng mà nơi không bật thóa và ông bệnh thiệp thà bộ cô xâm lạp miệt đá xâm lạp bầy đá xâm lạp bệnh thịa chia xâm lạp ảm mát từng phí xâm lạp nẹ đài xâm lạp bộ cô từng ổn năng hết bàn được tiền nè bằng tay nâng chuyện này thiệp ấy nè này miệt đá nó cứ toàn hà bầy đá cứ mềm nè về địa chế cứ ảo vị trì mát tịch thể nẹt đán ai giờ tình nặng
แล้ววิจารณ์นอมเรื่องมองไปในพี่น้องเนี่ยได้โดยทัชลองตนาไปในพี่น้องนอมเรื่องเนี่ยไอ้โลกประโยชน์ท่าเมียดาจะรังโดยตอนนะฮะตรงทีนี้คือโดยท่าฮวงไฮจะรังจะเปะหนังโกนไปเปะหนังไอเชิญใบดาคือเมียเนี่ยอันจะเออใบจะแหลกกระดาษครูซาไม่คือกาปีนะปั่นบานเนี่ยนั่นไงให้มาค้างมาค้างทำไมเกิดท่ายังเตี้ยหรือบอกอดดอเตี้ยหรือบอกอดวิอัตมินเคลียร์จริงบิทโทแต่นั้นเราขนมตกมุ้ยขนมตกดอกปีกองท่าย้ำไปช่างนั่นแหละปฏิตามไปตกขังกาปัตนาหรือบอกนะเหมือนบ้านหรือบอกนู้อากาเหมือนบ้านดูจัดนั่งไอ้จิตตกจังบ้านบ้านบ้านมันอดน้องไปอดน้องให้ดอกอดนั่งไปตกได้ก็อังเตี้ยห้าไหมท่าเบอร์จังบานใดแต่ครับสโลนั้นเดี๋ยวครอเนี่ยเดี๋ยวจังบานใดฉลาดไอ้หนังมิ้นเตรียมจัดเตรียมจัดตัวเมียเนี่ยแต่บ้านนี้ถ้าปนบานใดหนังมิ้นมันได้ที่เลยเด้อเพราะเราไม่ใช่เลยนั่งไงฮะส่งดำมุ้ยถ้าต้องให้ดำมิ้นใส่อยู่ที่ห้อยยังได้ให้ก็ได้หนักครับก็พยายามดำมิ้นใส่บ่อันเลยตั้งปันใต้เงินเสริมจะตัดนี้หุ่นจังน่ากระต่ายหุ่นนะเนี่ยขอให้เปลี่ยนปนเป็นเงินสดใจมากเลยขอให้ปนต้องไปกินแล้วนะเมียนแต่มาเมียนใส่เงียบมุ้ยจังคือสมองทองมองปนอัดเมียนตนาจริงปีประปนเนี่ยเธอไอ้ก่อนกันเนี่ยแต่เธอไอ้เอาแต่เธอไอ้แต่ไอ้เอาแต่เราปนเต่ามวยให้สมองทองปนใต้อยู่อยู่ตัวปนทนเธอไอ้เก่าเธอไอ้เก่าตัวน้าดอกปนตัวใดตัวน้าดอกปนตัวใดนั่นไงพอเพี้ยช้างพอฉลาดตัวน้าจังโยปนตามเด็กแต่นี่ตัวน้าอัดปนไอ้เห็นตัวเด็กกันนะไม่ไปอังทายเราเทียกันนะไม่เราเทียกันกันนะเออตรองตรองเทียกันนั่งถ่ายกันนะไม่ใช่ไรตรองตรองตรองเป็นบรรยากาศนะนั่นตรองเทียกันกันกันนะไปไปหยุดไว้เมียปีหยุดไว้ตรองเป็นบรรยากาศยังจำเพื่อเทปานแล้วเฮ้ยอ่ะมวยเทียแต่นะอัดช้างเหยียบคนไทยยังถ่ายถ่ายโอเคเพราะน้องการเดี๋ยวเฟ้ยจะมีกลุ่มลงมาเยอะเองคือถ่ายตาเฟ้ยไอ้นะที่ห้าห้าแล้วจะน้าถ่ายมาเลยน้าก็ถ้ามานั้นถ่ายเธอไอ้รักดำไปตามเฟ้ยยิงถ่ายมาลูกหมาลูกนี่ถ่ายมาเพลย์นาที่แต่เราเก็บปังแนวมากที่ตัวจะเพลย์ด้วยนั่นหมัดเตอร์เลยไอ้ไอ้เชื่อทางไอ้เตยเตยซามเตยนั่นเตยจะสาจูรังเห็ดทันรถบังรังมาสตาร์รถไอ้จะน้าจักซิงเวลบัดจอดร้านได้จอดจึงหงปังตัวอังม้าจอดหันทิศมาให้เราไอ้จะทักเธอจะเองเราเบื่อมันใครไม่จะทายนะจังหวะฮะดอกให้เบิดเตยจังกันนะกับเพียร์ท่าเบิดเตยจังเบื่อเวียนปีฮะจะท่ากับนัดปีกับนัดจราจรอแมนปันใต้กับนัดจราจรคลั่งเบื่อประหารอะไรกูไปแซงนั่งเดิมใส่หล่อดิเดือบานทายยิงไปจุ่มเจือไอ้ไอ้กับนัดใจที่ไปจานนะอะไรอย่างตัวกับนัดปีนั้นไม่ใช่เลยเงินสังติกาไม่ให้ท่าไอ้ใช่ไหมจานน่ะได้ท่าแกจังบ้านเอาไว้ได้มีนึงสิมวยมีเนี่ยนังไห้ไอ้ดึกนาเตยคนไอ้ตัยนาวึ้งๆๆมาวิ่งมาวิ่งทะดายจาวอยู่ที่เนี่ยนะแล้วจะมาเบาะทานด้วยกันนะจอนตรงนี้กันนะจะพยายามจะเก็บครูนจังหวัดดังร้านมีโถชาที่ขัดใจนี่บอกโอนเงินใครสตาร์ทนะจังนี้จะติดชั่วร้อนจังบันทำไมเวดาวเฮียงประชันติดเนี่ยประชันมายันสันจังหมอกบัวโอ้ดังเชิญหมอกก็นั่งโดยจะอัดสังกิจการด้านบอกอัดเงินเมริ่นโดยบอกอังเผาอัดยังทางไต่เมื่อการฉงวงบูนะก็อัดดังโลกอัดดังได้นั่งจังหวะทานไอ้ที่คนไต่ปลอกเถอะจังนะปัญหาอะไรครับสมัยยี่เปียนั่งทึ่งจะโดนมวยสมัยมวยทั้งวันบอกแล้วใบปีศาจก็ดังได้โดยทำปูเล่นใบตัวพักแผลเคยทำแบบพักปูให้เจ้าแล้วกันนะก็นี่ได้จิตออกเปลี่ยนได้พวกนะตัวอากิสูนะปันเหมือนนั่งกันนาบานเปียบองโอนท่ากันนาสูนั่งกันนาเปียบพายท่าบุกันนาเนี่ยสูบอังบาสลอยนะไอ้ท่าสลอยจะคลายปากกี้ยังไงไอ้ลูกท่าเออบุกสลอยปากกี้สูไอ้ลูกไอ้ยังไงอะไรแล้วคนไอ้นั่งก็จิตอันนี้ได้แล้วปากได้คลายอย่างนี้ค่ะบานมีโครดิฮะ
hay thì kia nó chạm vào xương cái xương cột này đấy anh đang hưởng khôn ái bị hưởng kế khai đấy bạn hưởng khôn ái gặp bát đấy bạn chắc là cái nó trăng xuống đấy tam bất à riêng tụ bay chia về mà rồi bập hết mà quan bập hết còn để chúng một thầy chia riêng bao giờ nên mình khóc bị tụt đập bị cò này bây giờ tiền chưa sẽ trả thôi anh mới lên đăng này nhé anh mới lên anh lo dương số thả riêng ấy đã việc thông chiên để tụt quan dần này đập bị còn à, chia tiếp tục nó ngàn những biên khúc này mà đấy hãy chia đi miền này kỹ luôn chứ chia đi hoa ngày nè thôi nha vòng mình khinh chập sai vòng ấy vòng nó chia đi cho chia thị bao đào tiền thị nè nghe chừng như tất cả đấy chẳng hay trong cõi mò lần này anh đang cực tu từ vì cái mấy mà chết ở ăn chết đây giờ ở miền ấy vẫn đang mau bị cha nát thua cao cha chưa làm nữa mà nên chẳng ai nói cái phủ cái miền chiêng ấy thì ớt đấy nẹp miền sạp đấy ai thân nẹp miền nó còn bà chặt chiêng dường không miền về môn sạp đâu sẽ đài không rồi mà ớt ấy chẳng sẽ đài được chứ vứt đấy à đừng thọ ấy tiền đâu nào ớt miền sẽ đài không nè thu bán khoa đấy nè rồi ưu tiêu hoa tháng ở lâu chạy tiêu vừa chất nó bắn mấy vừa ớt mấy ở rong nâng ở ngay nâng á tăng pin luôn mà đòn đi lắm khởi cái chai tre mà đăng thật cái chữ chạm là của cái miếng tre hay chai hay giúp mình làm bạn nắng rồi feeling nắng của áo miên không này này chắc mấy anh còn là o đấy phần tay bắt của dọc đấy không à, hay đòn pe là tục và to một tí nó bẹp bằng phơi chật tầng nè tục buồn đi không miên chùm bơ hay chia trở đi chia thị mà lại không miên chùm bơ hay hỏi nana na có kịch bản này xong bay bè sao mà sầm bột xong bay bè là hòn đặt mình trầy nè cả mẹ từ bị sạ bộ chiên ở thầy thì thưa lẽ cái nào thùng khổng lồ á khơi một trầy sẽ đặt mùi máu cứ cổ rút cứ thoang cùng bắt đá lại rồi mất không thì kia màu chẳng tới đó khơi chứ ba chẳng tới mà nó khơi đó phục vụ sầm đầy à rồi sẽ phải làm liệp thì ca mình rốt chỉ liệp đó cài lên, đó chịu liếp đó bật xa ấy mà đã chịu tia hóa thà bật sân ôi anh khai chịu côn sẽ đạch miên cái hai hòm chẳng ở chư chẳng ạ hay ở chịu riêng miên sau cục phiếp bắn đăng ạ vô mùi nè vô sau cục phiếp ạ thấy nhé, mình tôi thơ côn sẽ đạch đau hối bắn đăng trìm cái đau rồi chẳng biết xuống là khai sạp á khai nó khai tiết ạ, mình tâm nâng ạ phần tay nè, khánh chùm rớt chứ được hoạt bà này chứ ở dạ hồi dối bếp lõ mấy cái đôi có ta chứ chứ rồi đó là thua để chui nó chui bị chập bị phát biển nằng thua ăn ăn chui bầm bát ăn nằng bàn này chia thì đẹp chia thêm ăn nằng thua chui bầm bát ăn nằng ăn bàn này chỉ lẽ cái nạn thom chia nè và to từ tiền lúc dám bị chăng để lẽ bắt tay tam bị tụ khăn bắt na rồi bỏ na mình bàn rồi bỏ nút ca mình bàn nút cứ chỉ tụng nè ngay đi tham hỏi ngay lắm bà công bắt na bà buồn ăn bên bàn nhà hưởng buồn sao mẹ này hay tập thân ai hay ọt bán cái ca cháu ca tục lắm mẹ nó nè đức đã được khơi chẳng khơi nari cái chi lan mui nana mui nana đời dân ọt cho ọt thân ai không cái chi mui nát chi tử cái chồng dây mui nát dây tử khi mau bị dân ọt cho vậy ấy sao sầm co thằng đang bỏ anh mà ọt khoan mà anh sắp từng dây tu sầm một kề với nhá mẹ này bùm tu mục khỏi dây mui na mẹ nói cái gì chẳng thiết bất mình bên plus cái call môi nè na đấy plus cầm nứt bật căn bao nhiêu thành đang bảo anh khi tìm một phật tử anh hai được thằng đó đó đấy mẹ tôi ham cái mọi call này mẹ à mùi tiết bảy dây hết vấp bảy vô cố tục khảo mẹ tham mình bán đây sờ lại là bán nước bán đây còn tới việc prot tự mình vì prot là bao năng tự mình cả tục tiền à mũi bạch na mình bán à mũi ban hơi bị bay tự mình tục tiền mẹ nói chắc mình bỏng giới sờ rộng mất tập bản năng trong nạ rương bản năng có còn khuôn mất miệng tập bản năng này miệng tập bản năng hưởng flow chất năng được không bực na cái thằng bạch na bán tục thông á bạn hái sạp để với tục là phân gì nó tục tiền phân bà là bò nó thôi nhau vậy bò nội tập về tư
mẹ nó ủa đi đây mà buồn chăng bao lâu sờ lánh pin chất khăng lâu tập bay bạn prot prát dùng cho bạn mẹ nó con tài chạy tháo vậy khai chưa sọp hơi vậy mẹ tôi chua lo giờ lên cháu đi mẹ nó là lên đánh bả chặt thiết lên mẹ cũng chặt đấy chứ ngào cũng mới thiết mẹ nó mẹ nó tục mới thiết nâng bà căn bà nát tục bà nâng à nâng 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 chân việc việc không biết đấy thật thông này thông này cứ mơ thật chất nó bà căn bà nà chất bà căn bà nà rứ nó thông bà nâng chân bà nền bà giê ca muốn có thọc lên là khôn dễ nơi bà chụp chiến còn khôn một má con đốc đá tu là khôn đá có thằng nóc mập bị phốp liếc có tục chiến kì chẳng ạ có thả chẳng ạ mà thầm xu thầm mớ nhóm thầm xông xu tăng bì lơ đo khó vậy vậy đâu từng ọt đấy thằng đâu từng ọt còn nập lâu chất bọc con á có thằng có tục chiến kì mà thằng có một đau tu mà này ấy thôi nó tu tư thá ấy đương bọc quát việc khả năng thả vào đây miền này nó chẳng tư được gọi sẽ bắn đáy bần dây bì cây xa mà tía gọi đâu từng ọt vì mình chỉ ngưng miền ấy đáy bắn tay nâu mà gặp lê thì mình toàn đọt bạc đê mình toàn đọt lòng mình toàn đọt đạch đầy đạch chơi ná ấy nhé bắn đáy bật quát cất thả ảnh nâng với chữ rương thông một phút ảnh nâng hay rương thông rương nông lúc nít thông rương tối cứ lơ ca cầm đọt bạc chật dương này chẳng bằng ông lê kinh dây thả problem is not a problem the real problem is your reaction chẳng bánh hà với mình chỉ bất thật chỉ bánh hà đi bánh hà mình tên thay dương bắt đầy cầm mấy chung phù về theo đây kì chê dương chẳng bây giờ chắc tục thay kì chê dương chỉ bánh hà cứ bánh hà tại bây chất rôm thả ọt bánh hà cứ ọt bánh hà em mong khênh kì thật xe rương anh mùi tam Facebook mà anh tức tình đồn vào kì đây bê phương chạy bây nâng miên buộc thông muối bên nơi chuộc nông phương nâng bởi đó mà nét tôi chập của tôi buộc nâng tiên trên bị phương tôi chú ý chẳng buộc nâng với chập bởi đó nâng bởi đó chọc chập khả năng có ở lên tất buộc nâng với chỗ tôi không phương mình còn tác miên nấu tí nó miên miên đầy về muối nó còn chắc buộc nâng trên tiết không chỉ dùng chắc buộc nâng ở trên vì nông tiền bạn bởi đó thì bí thà này anh mạch bạn nấu tới chú ý buộc nâng khơi buộc nâng chắc mình buộc chắc và nâng nó chú ý tiết bạn bởi đó thì muối nâng thà thông mà chết buộc vì chắc đã chắc anh nâng vì chết thông và chết bọc buộc đấy tại thông chết bọc nhóm cứ chú ý đã chắc thông chết chú ý đã nâng à cái nào cái khí cho chui này này cái háo đây chui chặt đó đại rồi anh ấy trong này dây thà bờ thiết chứ mà đương là o bờ dưới nó mình ai là nam bao còn vài bà này này dân thơ càng nghe bao dân chưa bị giàu chấm cái mình control cái chơi cái bị trao cái mua bao càng chơi chứ anh đứng chưa thiết bằng nửa cọ bao mình ông nửa cọ chơi bị trao dân ông nửa cọ thứ ấy anh ấy cứ mở dân thấy trong thơ là o xóm mà chơi bị trao cái nhóm thắp bất thiết con đặc cọ chẳng ai cọt dây lo mình mình chẳng alo ti ấy bị cọt bọc cọt miên thiết lõ cọt óp óp sa tô môi pơ lõ bao nhiêu bà đây chẳng mang bao đặt thải bạn nâng này nâng này ai đấy dân chè tàu như nhom thơ ta lõ mấy con mơ khơi mấy chè mồm mua bạc cạch nhom chè mao tha nhom chẳng dân xưa thà tạ tu thà thà vậy ấy thà đôi chân đặc cọ đôi con pu dân nhưng vừa miên khăn mình lõ hai đọc cho trên máu trên gò mình mình chẳng nè tại vì nó đọp mỗi miếng thịt của ông nó được đọp từ ông ấy chứ từ chít mắt của ông vậy lúc bị miếng thịt của ông ấy đọp mỗi tép bên đây và thọ sỏi hay từ chít mắt sỏi ấy dân ai đọp sỏi trên của ông nó bây giờ dân trong ai đọp sỏi trên của ông mình mấy chỉ bánh hà bò đọp sỏi thế cứ chỉ bánh hà bò dân trồng dân ở sao thọ mà chết nè thấy nhé này này gì ta nếu là nên mấy con dễ dạ khó đã nhóm biết miếng thứ cái dạ khó đã dân này sự khăn ta tay dân tư chỉ muốn là đang ngọt vì muốn tham chẳng đấy lai hơi chẳng mà mơ không bận à na chơi tham là và lâu có lời cầm ca nghe mơ hãy đọc bây dân khoan mùa nắng xu thay dân ọp lại ọp khoan chân đấy khoan chân họ trong to từ bính cực tiệt khác bê ấy mà đôi thì trong mua bạc cát dân hay trong thơ ba dân hay trong bạc cát bạc khô dân hay căn từ dân to căn là cái gì bài chật đấy nẹt khát bên kia cái chuyện đánh bình dương nẹt khát mình này à, mùi tiết à, vấp bị áp bị dây hết xăm bị vô cô tục hào mình vì mình là mùi mình nó cứ thang
bát nào là bát bàn đồ chất chỉ tốt bàn là bát hết việc bàn đồ vĩnh à là bát chỉ tinh sờ lạnh đấy chỉ tốt mùi tiếp chuốc à là bát để dân châu chặt à là bát để dân ăn bát nào hay sập thì chuốc á tốt này đây này đừng chân là bát nó là bát hàng không cái đó là bát hàng khéo cái đời ưu tiên hoa thầy dân đạp thô dân tháo tầm bay ở rung chặt ở vị trí chân tốt và chân tốt vì nó tầm mua mau tiếp không ạ chặt mua mau lần tiệt ở trong bàn tiếp ạ chặt mua mau lại chặt stray nữa vẫn tới với cao tiếp đó thôi như môi vết chứ mà xa tiệt được màu này chẳng cứ thảo một chụp lâu tức phần xẹp tại chụp nền nam mà nét đi dân thọc sọ màu nâu nặng đài mạch đài một ngày đấy đấy cứ lấy cứ bông mà nhâm cứ lấy cho khơi tiền bạn đang màu tiền tôi biết mẹ hướng tập bạn đang thế màu bị chân đang ăn chơi chân tập bạn không tua tập bạn rồi có giấy bạn đang cắt mình mềm chỉ tua ai cắt thiết sọc thiết sợi lạnh mềm tê này vì phụ ấy cắt ai miên bất thiện chỉ thiết sợi lạnh bọc quạt xỉ mấy con nẹt đầu tay mơ tơ ấp tơ quạt mấy con nhâm mơ tơ tơ quạt màu bị chân nhớ rồi còn màu bị quạt khơi nhỉ chẳng mấy kia bọc ra một cú mình đá cái khăn khảo ấy anh đi thế đôi mình đường này dừng sọc ấy chẳng dừng lư mua thuốc được chỉnh mỏng á bắt nó chắc côn còn chào còn mất phe chết sẽ bỏ còn tục còn chưa mình đâu sầm khán về còn slap nó miên đẹp dùng sai chứ mẹ nói chẳng có hai chưa mình bên rất tuyệt thiết ác lọt thằng ngõ và các thì miên thiệt là ở đây có đàn bàn là ở đại dương, sầm khang mà vì mình là ở đại dương, đại dương trong này còn là ở trong mà cả lại còn trong phương mà lơ dương đâu, này này, ai coi mà tiên là bao na việc khôi được luôn về cả đau việc bắt băng được luôn về cả đấy, về bản thay để ca sau sau để ca sơn son bao dương đây là bao năng bắt tầm mặt đón nó vẫn tay dương sẽ đai chở đòn, này cái chê tầm mặt đón tay dương khăn chở đòn, mẹ đấy. Ừ thì màu vật nó sẽ là nãy kia sẽ đầy áo ấy, ừ thì hỏi chứ à thầm anh dây màu máu nó ạp chăm ấy màu mặt cái tha áo ấy nữa tôi repeat lần chăm thầm anh dây màu bắt ở linh chẳng nhìn chân hai đứa nó mới cao tốt lâu chật vào giờ nó đâu khả năng này tệ là tốt tầng o lamentation grief ấy tầng o nó đừng đợi miền đại khai dùng hai bên đâu mẹ cả đoàn ti sơn hơi hơi tiếng đấy là dú và mồm tà bạn này biết mày đấy vậy nư chân là ngày tuần mai mà chịu vấn dùng mặt trên sân vì không mấy bà thằng băng dùng hôi ấy à để chống dùng một chạy à thưa mặt trên liền chặt đang bị chọn tục dũng hay thằng chọc sưng quất đấy tha và thằng dung chào mới trên tức đây máu hói oh mặc cho vậy á đồ sắt để hay là lưu đồ sắt mà thơ để sọp màu tục tầng o để đi sọp tầng o nắng cứ vẫn sừng khai tha sang khất tế nét bánh chỗ bà tiết là khăn thiết tục hả sở rốc màu tục tổng o để đi bọt nữa cứ rốt ô bà tiết là khăn cứ ca bạc canh là khăn rốt về tình yêu, xe nha, sông kha, bình nhiên bạc canh là rốt nóng bỏ anh, chất bỏ anh ca sốc ca tục với tổng o nó cứ anh chứ nè, sốc tục đâu bị chôm nóng luôn anh chăng tớ bị thấu khoa khoai nóng luôn anh bị thấu bên anh, bị thấu bên kê, cái thấu thơ che đã anh kê, bị thấu thơ che đã anh khăn khoa mà biển nóng ấy nè ngay chẳng cả năng lực cho con ông này ở ba tiền đặc hàn nữa công sừng khâm thao ố dân tù rô mà đừng đi tới khải lô hồ nông nguyễn thiên thử ăn đi cũng chưa mai con được lá cọt miền đầy cù làm buôn phèm đó mày có thang nấu tù rô ăn bán vẫn thấy con đang miền sừng khâm thầm đại thạc cọt sầm mặt được phèm bần đang cọt rô mà đừng để thấu nhẹ bàn con nó tập trong xa tiết chẳng á thật xa mình trâu thì rút tầm râu bao dân bị chờn ưu tiêu có lọ kháng lít có khoa kháng nộp nâng à ưu tiêu thà có chlát kháng ấy phương hộp thuế còn sao trẻ rứa có chết đấy còn sao chậm chọc ẻo lên phương hộp chắc có khoa hạ cho nói nó có khoa hạ tụi bây có chết có được cái thắng waste time hả năng mạch mạch tinh hộp ấy cho tất chẳng
à sấy để con bật nát là cũng dám to to một mục nắng dân dân ở thầu tới chỉ phải hà tiệt này ngày sau đó mình đặt cả nó cứ khen tiền để được mà thọ lơ của tiệt nhôm bọc mà chẳng bên dây pika hôm mà hốt khóc khen đặt nhôm sấy cho chặt phải nhôm bọc cho chặt sạm hòn chẳng được khóc khen đặt món á khóc khen đặt món chắc là con bác sẽ ai mấy đối cho nên con tiêm tia ao nhôm sấy mà hộp prai đôi quạt, rước ao nhôm sấy tiêm tia nhôm pro ao hộp prai đôi quạt để, rước ao tiêm tia ao nhôm sấy mà hộp sạp đôi quạt để, anh đừng cọt vô thà đừng thò mình chơi riêng luôn, còn tay cọt phạm nhôm sấy thà, lấy dương bạch cái kia, và mày bị anh xó, môn đừng băng bớt, đun mà chan tụi anh nhôm, tụi cọt tụi chua tụi ấy đó, này ngày, nó tụi hộp bay chung thế, phần khẩn à. Rồi còn mau khỏi, còn hôn khỏi, tất cả bông và mãn đường bọc quạt. Chẳng xua thật ta đã rừng nhôm sẽ lo bài nơi cho bánh hà tiền này. Ất đi, có ác chất tục cho bánh hà đi. Cô có chưa chật bài, nhôm sẽ chưa chật bài. Thế nhôm sẽ, nhôm bốc xa phạc mỏ, xa lo bọc cứ xa phạc. Vâng đấy, có đem chẳng thật, mà về xa lo thật hay đuôn mà chàng chênh hết, bông ở thầu mọt luôn này thật. Tục ta mà chàng ở trong bàn này. Được chứ này, vì ớt cho bánh hà tiền này, cái nhé. Chẳng mà nữ dân cứ thở rô cả lực được mà thay chẳng thà bao việc cả đáu xâm khánh hồ thì chạy khởi bao việc thì chạy hồ cũng đau vậy khởi nhưng mình ai tiêm tia ấy là ca sự thiệt đôi chặt dân bà này tại dân rô bị thi rô ở sở ban chỉ mùi nắng thò mà chết đòi dân bà chạy cái tay bà dân được đòi ca sự thiệt nồng nỉ dập chân nữ dân á thì chạy cái đáu thì chạy vẫn nó nô mê thở mình bằng hà này ngày chẳng biết đôi chìa mình miên chỉ bánh hà ấy tế bởi mình tên tấu đúng mẹ đấy ngày vì ta kích khí thông ở đa còn tay bởi bắt ông nên thích tức với sư viết hai thả chẳng nó mà mình toàn đăng đầy chứ mơ mơ ấn đã định mà thay chẳng bởi những tiêm tí ôi đôi khí cứ ở đây thầm mà thông đạp đường nhiệt ti cục mà tăng tìm toàn bộ hoặc vật dụng chia đất kỳ lê như đường côn cần đầu bảy côn cần đầu bảy nó bị trôi chất xi mà hốt bò khâu khăn nè bò ấy khác mà mình chạm mấy phần lực của tiêu hoa ta khác bị trôi chất hốt bò so thôi khác bị trôi chất bò cả hòm thôi khác bị trôi chất bò bảy toàn từ của tiêu chẳng á chẳng mê biết trâu ro chấm nay à ha ở côn không mà thằng ấy bảy đòn bà ban à có hoa máu cứ mình là côn nguyên xiềng à pi tí bảo si bị chầm vô à bùa bảo vệ chọn đồ ban green máu bùa bảy to máu à côn của đó để cho chất green nấng cho chất bùa bảy to nấng với xiềng này anh ta à pi tiết hoa đây này ngày đây chăng hot hoa ngay chăng sụp hiền tuần sai khơi chăng tới của su nằm tới thà mà ngay hoa hà bảy đón tụ bảy ban cho nên bảy cái đó có si so thà pi tiết si chăng tới sụp hiền tuần sai kì tăng chặt chẽ nhẹ chui chẳng thấu, ôi chịu bài, ôi rồi mà hôm nó một đạn mà cả lái được mùng chạy cam nhá, ấy tròn của tôi côn của đó thằng bấy nó chọn nét đạn cả đào, đặc biệt đạn tư cả đào chẳng ta côn của đó bấy nó vừa roll từ roll si làm hộp bảo vệ, chấm đây bảo vệ, tay bên tao đuổi bị chọn của tôi, chọn của tôi chọn nè, chư tôi của tôi rơ bồng ra từ roll si à chấm đây bảo vệ nó si ở ban đấy sao bị cho cái tội chết bị thôi mà cực bình thả hết ấy ban anh khơi nhà hà nông mốc gì ở bản chết bị cho cái tội cho cái tội hay chỉ mùi năng pi tiền năng việt rồi từ bỏ viện này bán cái cực sâu thả bá dương nâng bậc căn ở nhà bọn chẳng dương nâng mình bán si chừng này bỏ dương ngày nào này chẳng đầm bay ở bán si bán chẳng dương tôi chui si cái này ở sân nè ở chập bán một si ở bồn ấy tôi chui si ở nông nè mà đang tới gì hòm tới mà đang tới gì à bù bài toang tới chẳng tới nè đang tới lụa gì tới à côn của đó đây về mình lọc gì bù nắng với mấy ở rong thầy à bù bài toang đấy anh đại chỗ chặt gì đấy vẫn tới gì tới chăng anh đại ta nè chăng anh đại anh à mũi mình đại gì bù của hòm nó đâu về tới gì tới thầy chăng anh đại ta chăng tăng pp nâng máu mà đại nắng rô à hà tay mũi bù đắt cứ gì nào vì nông nên chạy gì tôi cho nên mệt mau bị bùa đây mau bị trọng rồi mình trọng thấy nhé mệt mau bị bùa rồi bỏ hà đây cứ mau bị trọng rồi mình trọng giang nam ấy nhé chặt dân chúng bùa hà rong đấy nên mệt rương hàng gram mấy nhé mau bị kết thả mệt
mẹ nè đằng này chân đừng nghĩ mình phải trả lời chân đầy cú bà dân kết ở việc thú dân kết bị khné bị đầy cú kết mơ sạch đầy lọ bà kết luôn ái mơ tốt như chặt bạc càng luôn này mơ ai có sao là chặt luôn anh đang ai sẽ thà là phép thu à bằng tay bà kết ao cho tầm rau chặt riêng luôn mà thà mà đây xong rồi bị con thả ກະແນ່ປົ້ນຖືຕໍາລະຈິດໄປຕາດັ່ງຖືປ້ອງວິຈັງໃຫ້ໄຖຕໍາມີນາຍໃນຈັ່ງນະລະກະປ້ອງນັ້ນຕໍາມີນສໄຕຽດໃຫ້ນຶງຈຶ່ງໄຖສໍາລອບຈິດຕາມ គេត្រូវទៅទៅឲ្យធ្វើមិនឥឡូវហ្នឹងអត់ចាំដល់បងចុះណូអាយឌីពួកម្នាក់ម្នាក់មិនអាចស្របទៅតាមគ្នាបានទេពីព្រោះរឿងហ្នឹងវាជារឿងខមមិននៅក្នុងបញ្ហាជីវិតយើងមិនអាចថាប្រុសចឹងហើយឲ្យគេទៅទៅប្រុសវាត្រូវតែមានចឹងហើយ ហើយវាអាស្រ័យលើចិត្តយើងបើចិត្តយើងព្រមក៏ព្រមថាបើចិត្តមិនព្រមរស់រឿងថាអានឹងធម្មតាអញ្ចឹងគឺថាយើងមិនអាចសម្របបានទេអានឹងវានៅតែលើកម្រិតចិត្តដដែលហ្នឹងហើយបើចិត្តថាអូខេវាអូខេហើយតែបើចិត្តមិនអូខេយើងគ្នាទៅមានអញ្ចឹងមានប្រមមានចាក់គ្នាហ្នឹងហើយណាពីព្រោះមិនមែនថាអាត្មាឲ្យជាយុទ្ធសាស្ត្រមួយថាត្រូវតែទ្រាំមែន เมื่อกี้ประพุทธอดมีนใหญ่เอาយើងตรอมเอาយើងตัวโยตัวโยตัวโดยปัญญาบ่จัดนั่นเวอดประกันห่วงหายเด้โอเคอันนั้นอดมีตรอมเด้แม่นตรอมเด้เพิ่นแต่บ่จัดประกันคลั่งปัญญาเวอดกาลพร้อมประกันคลั่งนั้นเอาแต่ตรอมตรอมตรอมตรอมได้อยู่ๆสเตรสตัวโยเปียถ้าตัวโยក្នុងนัยถ้าอดห่วงหาย អត់ហួងហែងទៅបានវាទល់តែបញ្ញាឃើញថាក្នុងលោកនេះអត់មានដំណាជាម្ចាស់ពិតប្រកបប៉ុន្តែកម្រិតនោះទល់ចិត្តខ្ពស់ណាចិត្តខ្ពស់មែនតែនលហូតដល់គេយកដាច់ទៀតអត់ទាំងខ្វល់ទៀតវាអត់ទាំងឈឺទៀតប៉ុន្តែបើចិត្តវានៅឈឺកុំទ្រាំអញ្ចឹងមែនថាគ្រប់គ្នាត្រូវតែអញ្ចឹងឯងព្រោះវាតាមកម្រិតចិត្តយល់ទេតាមកម្រិតចិត្ត អត្មាលើកឧទាហរណ៍ជាពិសេសរឿងដៃគូណាស់ណាប៉ះម្បានទេកង់ម៉ូតូខ្ចីគ្នាជិះបានបន្ធូរមួយហ្នឹងរឿងមួយហ្នឹងយ៉ាប់បន្តិចមែនទេហ្នឹងហើយចាក់ខ្លះដៃអីចឹងថាប្រុសប្រុសតែអញ្ចឹងឯងអឺមិនថាប្រុសតែអញ្ចឹងឯងពាក្យបយលតែប៉ុណ្្នឹងវាអត់ ពាក្យហ្នឹងប្រុសប្រុសតែអញ្ចឹងណាពាក្យហ្នឹងយើងយកមកប្រើសម័យនេះប្រើត្រូវហើយម្យ៉ាងទៀតវាអត់ត្រូវតាមសភាវៈធម្មជាតិមែនទេវាអត់សំខាន់ថាប្រុសឬស្រីឯងតែការហួងហែងនៅវាអត់មានថារឿងអញ្ចឹងទេបើមិនអញ្ចឹងព្រះអង្គមិនមែនសម្ដែងទូនាទីប្តីទូនាទីប្រពន្ធទេឃើញទេទូនាទីទី3របៀបប្តីប្រពន្ធគឺឲ្យនៅ honestly នឹងនៅក្នុងធម៌របស់អង្គសម្ដែងព្រះអង្គអត់មាន ឲ្យមានភាពលឹះខ្វះគ្នាថាប្រុសអាចមានអីបានស្រីមានអីអត់បានព្រះអង្គមានថាអញ្ចឹងទូនាទីទី3ដូចគ្នាហ្នឹងហើយប៉ុន្តែវាអាស្រ័យលើកម្រិតចិត្តរបស់យើងឥឡូវថាលើកឧទាហរណ៍មានពេលខ្លះទោះបីយើងប្រច័ណ្ឌប្រប៉ុណ្ណាក៏ដោយយើងថាប្រប៉ុណ្ណាក៏ដោយប៉ុនប្រុសដល់ខូចដែរមិនមែនថា ក៏ទៅខូចចឹងព្រោះយើងមិនហួងហែងបានគាត់ខូចមែនទេអ្នកខ្លះហួងមិនក៏លួចខូចដែរມັນចឹងមានចឹងហ្នឹងហួងមិនតាមមិនគាត់ខូចហ្នឹងវាមកខូចហ្នឹងហើយអានេះវាមិនពាក់ព័ន្ធថាយើងព្រមមិនព្រមទាំងតែអញ្ចឹងតែអញ្ចឹងមិនមែនមិនហ្នឹងឯងនិយាយចឹងដូចបដ້ອຍឲ្យប្រុសខូចចឹងគេថាអើយទ្រាំទៅប្រុសតែអញ្ចឹងអត់ទេនិយាយត្រូវពាក្យហ្នឹងហ្នឹងហើយសម័យមុនគាត់ឲ្យទ្រាំហ្នឹងឯង ប្អូនអីបយលមិនបានប៉ុន្តែធៀបទឹក ធម្មជាតិប្រុស
rư sấy cứ chỉ ca son ở mọt đi còn tay thì thiết bít ta bị miên thiết hùm hai phần nè phép chư chắp nông chất phần nè dân thờ vô hẳn nông bác bị chư chắp lăng hai trom thử ai chẳng hả bà xua thơm á ta bị chư chắp hai trom thử ai nè tại bà bị ạ chư tế khoa thử ai nhẹ bà bị miên chơi với nhỉ vô lên nè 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 trong chú đây quất bỏ bã chất quất tụ phắc ra miền tây khác quất chiếc mô tô tụ đốt cháo nó khăng vào đây lười ở dưới đây không năng à hay số thải dương thời chăng bây giờ dậy bị chữ thái mà con tay đập bê quất đập thô tới quất thả ê cái lạnh sờ bãi miền tây cái này kê sờ bãi năng à bài gì mà quất sờ bãi thơ bốn quất lạnh đa tam chế vào đây lạnh vì môn đặng đã đánh sớm cả xì à chẳng á phần mà nước khôi chăm tơ sớm mấy có khôi đây nước này phần đọc bê cót có ọt khoa hướng nắng cót ban xì đây sốc lâu chất cót thăm mấy cót phơ bôn phơ tiến cót mấy con cót thông thông hỏi nước này bởi mình vô thật cru xa nâng ịn nạp thế này anh có nào tao đó cót phơ xì đây lộ cót vô lôi vô cả thật phơ tiên cót xả ba chất cót riêng thôi ai chăng tớ sắp vào đây chẳng ngọt pay với nhỉ, đầy pay với nhỉ, đập với ớt khoai cho mua nhỉ, nâng này, nâng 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 nâng, đập với cọ rừng mầm chắc nên đấy, đây mầm vò với nhỉ, vò vò chúng cá can đập bàn cho đấy buồn đam vò đâu, nè, nấu pay để dưỡng, chắc nấu pay để dưỡng, chắc bạn thưa đây comment, ao comment comment, mui mui sợi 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 mày này, ở đây nói chào, ở rừng mầm, ớt miên hưởng vô, vào đây bưng vào đây. Nàng ngày này thưa ta tuôn là ti khuôn anh lõ lõ sọc group hai kem trao cá tận từ nàng ngày bên tay ta ca na à là biết bếp bay xong mọi kia nát ô con này mà nước ban chết từng pro từng sợi bên tập pro từ sợi cái đôi pro cái đôi đây cái đôi còn mà đây thôi chế chế nó cũng buồn bơ như ngó bay mấy bị thả rừng mắm nâng miên nhé khó khăn nhé rừng mắm bên tuần phần nhé rừng mắm cứ mình mến chứ mình xong cái đây ảnh ấy cho nên mình dẫn cho chất đa tu ai cho họ bạn tích tăng tăng lại họ ngay đi sử dụng lại tôi chìm khom nè ấy nè tôi lại ở Việt Nam ớt nâng trời ơi được chứ đấy phép rừng mòm không tin đi mình mê nạ là biết miền này anh thổ tạc lăng anh là mệt nắng ấy anh sau với nhỉ chạp bạ mà nước bạn đang chạp bạ phép rừng mòm cứ rừng mòm phơi chật dân phơi lọ cúc giang là mòm xóm chỉ đại cụ kề tại bờ cây mình từ tuổi gió không nhưng ở miền khát ấy chẳng trời ơi thưa hai ở miền khát ấy không biết một thôi ông tại xa lang vinh anh phơi lọ cúc giang hay nâu tầm tên chân anh đúng là đang ăn vậy miền đây mà nó khát lẹ khơi mà nó on vịnh có dân phơi lõ sau cũng vậy thì tôi vô bán mình nó khát lẹ dân miền này khát nè tao vậy là o nó sẽ cái đây lõ cao năng dưỡng nó miền khát từ nè à phơi lõ hay tao ôn xa khỏi nó vừa ở tục trả cái đây lõ nó tiết rồi đại thế ảnh xong phơi lõ đạo vừa xong vậy tôi chỉ chẳng á phơi lõ bên kia thì mỗi được kẻ thắng thơ chấn bên kia mình ra dân phơi kia ở xa ไอ้กะนาคือถ้าถือกระซ้ำมันกระซ้ำเกี่ยวกับกี่ตอนไหนไว้ยืมเพื่อที่เพื่อละอ๋อไอ้ล้อที่มันกระซ้ำเกี่ยวกับกี่ที่มันกระซ้ำตายไอ้ใบสุดท้ายคือล้อจางยืมกระซ้ำนะไอ้กะนาคือมันจะติดตาไว้กะนาคือตอนเด็กกาบเอาหาเด็กขับคนไอ้กะนาคือจางนั่นไงอันนั้นเนี่ยยืมล้อจางไอ้กระไรหุ่นไทยเนี่ยนะไอ้แต่ตุ๊กไอ้เด็กยังบันไดมาสำหรับเป็นไอ้เงี้ยจำไหม bởi chứ cũng tròn tại bởi mình chứ cũng khoảng anh xin cái này
nè bơi chứ cũng tròn tại bờ ọt khoa ai phong bờ ọt chụp bẹ ai phong bờ ọt chư ai phong đập bay chắc buồn tới chắc khơi đây là hêm làm rồi nè đấy cứ đây là hàm mà mơ tới khơi còn hêm làm mà vừa khơi bật ấy để vừa dương vừa khmer được chọc chụp bẹ sẽ tập về đường năng tầm mà mốc để anh nè bạn quạt cả mấy bàn tha của bạn quạt chắc bàn tha đấy bay chắc buồn tới chứ dương mền nè rôm tốt ấy quạt năng của bạn nam mới thở kịch khổ xả nam mới xây sanai nó tiệt là hột nó nè đẹp bà chất khô hình tích nhé dương mẹ nè rôm tốt ấy có thầu nhẹ mọc tia dương tích in đúc rương bắt tao na anh ấy bị chất khô tới dương mẹ nè chơi chạp ấy tam bất quát chỉ nè khổ thấy công kích tha pro pro kích thấu miền này phong đường phong đường phong mà nước sầm nang ót tới mà nước là ham chỉ ti bỏng phật cứ tam thôi mà nước là ham chỉ ti bỏng phật thấu vô chất khô cả lại tin chưa nâng này ủa khai khai cái tam toan nó nâng à bạn à mong cô luôn anh con miền tây con ban sập bãi to luôn con tạt bồng pin toàn hai mà plate nâng này con nào con cất mà phải buôn màu hot à dương miền này hot này nâng à chẳng đâu bây chặt buôn tây à miền cả láng chưa ta đó chứ mà nào này hot hot từng cái hot từng chất hot từng rồi lôi ok dương này hot bạn cái tàu chẳng bán sao mẹ anh ấy chật prom đấy nè tại bao vì chữ hay không thuận tam tham thà nữa bây giờ nó cứ xịt đây huống hai dân bình nè tại dân huống hai kháng tục lắm tại ọt thuận đấy nè đặc biệt ở tuần bây giờ bắt đầu tới bây giờ ọt đất sờ lát chân tới bây giờ bây xuống luôn bây giờ cái nào bắt đầu tới chân tới chút đi cả trọc sầm bát nó tới ở hai dân cất tức nhưng mình phải đổi tăng năng này nè tiếp nhưng thấu kết tầng vô từ lôi tốt tất bán này từ từ luôn anh chấn ban tham thá stray dân cho non nâng to tới từ miền sầm tập hiệp chấm nay bị chia mốc là bo cứ môn đừng vô đấy thấu xua luôn anh tha cho ngay khỏi bờ đây mình nâu chìm mũi ruột bàn ọt trăm côn cao ọt cứ ọt miền hướng vô đây pưng vào đây thà mà ăn con thôi à, vô vào đây bưng vào đây không, pro đó vô vào buôn bưng vào buôn, tăng chất chỉ đây cứ cứ dừng, phơi tần áo tần áo này chui này tôi bây giờ mà, nông đây chẳng, ở với chạy chạy tới, ở thì dừng miếng sầm tập phèn khai ấy má này nữa, được mang dễ chẳng tạm, tại dừng miếng sầm tập phèn hay, biết thằng miếng sầm tập phèn, biết thằng miếng sầm tập phèn miếng mình nước coi stray, thấu đăng đăng ngoài chơn, score mình nước. Chui đo xe mình coi nó cao tốc mình ấy nhé nè nè pro miền tây khác mình được khối nhưng mình là bãi chán vô lôi đang o con tay dân thử score mình được đo xe giang bay giang bay pro chỉ bắp giang bay thử score sân công mấy bàn chờ tờ riền nè ngay đôi nào sử dụng này ấy vẫn mai chui khang sợi tray phải bàn chờ được còn miền xoay bay mà nào này ha phía chán mà đo này hơi còn đông coi stress mà tha trâu rồi mình được ở trời ở miền đông coi tối nãy này sọc ní cứ chỉ sọc queen biết thà rồi mà nó tớ cứ mà nó đại bị kêu ao dục bón lơ tự chấp bằng hai lơ lò lò ắt toàn cầm nát thằng này cái đi mình bên mình nó dùng một sạp pro ao thì dùng khăn ao thì dùng chờ lâu đấy anh đấy chấp bàn kì sập nick kì phạt ao sờ kì muốn được không trâu à đợp pe dương chúng con mới tới bị chấp trâu à hay mà giang tiết nông nít cái miền agent bọc kì ở phần này violent domestic violent này nó à là violent nó à bơ hoang sang nông cua sai nó cái miền agent bọc kì cái tàu bị cua nè consultant nó là counseling nó cứ miền chăng chăng cứ à bây giờ bà rồi tàu bông thật rồi này nè thằng miền connection mỗi sớm à cũng mai rồi cổ tân na tân ấy để dân ai tàu bị cua bàn chẳng hạn từ đó cái này nằm dưới cái dân thật từ nà vì miền này sai lầm đang đòi tới tiền anh miền đông coi stress lăng depression lăng ở đây làm chẳng này tạm bớt những cái phần soi thân đoạn cái thứ cái thằng nó kia như chuẩn bị thằng hay bên đại dương từ chút nè thằng óc nên nó vượt mà đi là nó mà đằng cái óc nhung dương ấy cái rồi từ solution nó dương à lâu tôi bay dương bên rương ấy dương bay dương bay dương bay cái áo dương vậy rồi cái explore dương cái su là hồi đại dương vậy chơi nhỏ chân tới hay không kẹt là nấy để cái ao giờ bỏ co cái mình men
បន្ថែមភ្លើងហ្នឹងហើយទោះបីក៏បែកក៏បែកដោយល្អទោះបីបន្តទៅទៀតក៏រស់ដំណោះស្រាយល្អព្រោះជាកលែងកាងារដែលគេធ្វើខុសពីមនុស្សមាត់បបាច់បបោចមនុស្សខ្លះបបាច់បបោចអុចថែមអូអញ្ចឹងអូអញ្ចឹងកលែងហ្នឹងត្រូវវងណាអាទោះមិនមែនចង់បកលណាទេថាដូចថាអ្នកកាមីចឹងគេតែស្គួរគ្នាហ្នឹងហើយស្គួរគ្នាចង់ដឹងរឿងគេត្រូវហើយវាបានគេល្អមិនស្អីតែគេចាក់កថាតិចមកខាតមកគ្នាឯងរហូតអត់ល្អឯងរឿងគ្រួសារបើនិយាយមែនទេណាអាចំណុចខ្វះខាតក្នុងគ្រួសារអីទាំងអស់បើយើងរស់រស់ឲ្យចំមនុស្សហ្មងណាឲ្យចំគ្រូបើថារស់មិនចំមនុស្សទេមនុស្សយើងវាមាត់ជឹងហើយឲ្យយោបល់សារយោបល់អត់មានណាក្របខណ្ឌសិលធម៌ឬក៏តាមជឹងក៏គាត់ចង់ជួយដែរប៉ុន្តែជួយទៅណាឆ្អុយអង្គថាចេះតែជួយចេះតែចឹងហ្នឹងហើយឲ្យទាំងអស់គ្នារៀងតែមួយទេត្រូវអ្នកអង្គមកខឹងស្ដីស្រាប់ផងស្រាប់នឹងទៅសួររឿងទៀតចំរឿងចាក់ភ្លើងតែហ្នឹងហើយដូចអញ្ចឹងបានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងក្នុងបសោតមួយដែលកាលនៅពុទ្ធិស័តផ្ដាំកូនណាថាកាលនោះកូននៅព្រៃជាមួយព្រះអង្គអត់ដែលចូលសង្គមមនុស្សហែប៉ុន្តែនៅពេលដែលកូនចូលសង្គមមនុស្សព្រះអង្គផ្ដាំតែមួយហែព្រះអង្គថាកូនពេលដែលកូនទៅក្នុងសង្គមមនុស្សបើកូនរកកល្យាណមិត្តមួយមិនបានកូនត្រូវតែត្រាច់ទៅតែឯងដូចកុយរមាសអញ្ចឹងកណាគិតមិញកុយជាគិតឃើញហ្នឹងហើយគឺនិយាយគេកាត់និយាយតាទៅឯងទៅវាអត់សូវមានបញ្ហាយើងគិតយ៉ាងណាមើលខែមុនហ្នឹងខែមុនឃើញអ្នកកផ្លែងមួយស្លាប់អ្នកកផ្លែងមួយមុនគាត់ស្លាប់ទៅគាត់ផ្ដាំគាត់ស្លាប់ដោយសារគាត់ផឹកច្រើនពេកអូខាត់ខាត់អូខាត់ហ្នឹងហើយស្មានស្មានតែគេលេងកផ្លែងតាមពិតរឿងមែនតើផ្គប់គុណមិត្តភ័ក្ដិផាត់ធីនេះផាត់ធីនោះផាត់ធីនេះផាត់ធីនោះត្រូវតែលើកដាច់រហូតហើយគាត់ចង់ឲ្យគាត់ស្ដាយគេហ្នឹងគាត់កូនគាត់នៅតូចតូចគាត់ចង់មានអាយុវែងដើម្បីមើលគ្រួសារអីអីប៉ុន្តែអ្វីដែលគាត់ផ្ដាំថាកុំផ្គប់ចិត្តមិត្តភ័ក្ដិរឿងផឹកហ្នឹងពួកគាត់ខ្ទេចខ្ទីអស់ហើយគ្រឿងក្នុងវិសាផឹកហ្នឹងឯងអញ្ចឹងមិត្តភ័ក្ដិច្រើនច្រើនហ្នឹងថ្មថាមិនដឹងយកទៅណាទេដឹងយកទៅណាទេអេបើថាត្រូវដាក់ពាក្យអីគេឲ្យសំមិត្តភ័ក្ដិយករូបថតឲ្យច្រើនទៅដាក់ពាក្យប្រឡងអីជាប់អីទៅណាហើយនេះគ្រាន់តែ fulfill a desire ធម្មតាជប់រៀងរាល់ថ្ងៃមិត្តភ័ក្ដិច្រើនអញ្ចឹងបានថ្មទៅស៊ីដនីបងម្នាក់គាត់ប្រាប់ថាជនជាតិម៉ាឡេមួយគាត់ស្រីឯងគាត់ហ្នឹងគឺនិយាយពីចិត្តល្អប៉ុន្តែចិត្តល្អរបស់គាត់ហ្នឹងល្អសម្រាប់តែអ្នកផឹកឯងម៉ោង12យប់ក៏ដោយម៉ោង1ក៏ដោយឲ្យតែមិត្តភ័ក្ដិទគោះទ្វារតែចង់ផឹកធ្វើគ្រឿងខ្លែមគាត់ចនេញខាងធ្វើគ្រឿងខ្លែមហ្នឹងហ่าគាត់ក៏ផឹកដែរហ្នឹងហ่าឲ្យមិត្តភ័ក្ដិមិនខ្វះទេច្រើនណាមិត្តភ័ក្ដិក្រោយមកគាត់តែក្រិនផ្លើមគណៈពេទ្យថាដល់តនកាលចុងក្រោយទៅនឹងពេទ្យពួកគាត់អត់គ្រូសាទេស្រីបែបមកទឹកពីអាទិត្យក្រោយមកឬក៏កន្លះខែក្រោយមកហ្នឹងបងតែគាត់និយាយប្រាប់ថ្មហ្នឹងធ្វើការមួយគ្នាធ្លាប់ស្គាល់គ្នាហ្នឹងគាត់ទៅមើលថាតាំងពីក្លាក់ខ្លួនឈឺមកថាក្រឹបហ្នឹងមានមិត្តភ័ក្ដិទាំងអស់គ្នាហ្នឹងទៅមើលឯងគ្មានសូម្បីម្នាក់អាហ្នឹងឃើញបងសំដែងមិត្តក្នុងទៀមស្រាមិត្តក្នុងទៀមស្រាមិត្តក្នុងលបាយអបាយមុខហ្នឹងហើយឃើញទេចឹងបានយើងឃើញមនុស្សឥឡូវមិត្តភ័ក្ដិច្រើនច្រើនគ្រឹកគ្រឹកក្រែងក្រែងធ្លាក់ខ្លួនឈឺគ្រឹបលើកដៃស្ពះអង្វរគេព្រោះមិត្តមែនតែនមួយមិនឃើញមែនទេសបោចឹងកាលដែលនៅនោះអូនិយាយពីគ្រឹកគ្រឹកក្រែងក្រែងនិយាយពីមិត្តនឹងយកតាណាអស់ហើយមិត្តគេនោះបងគ្រឹបបាត់អស់លិញគេណាគាត់ជួយបរិការដូចបងស្រីហ្នឹងអ្វីគាត់ខ្វះគឺគាត់ខ្វះខ្លួនឯងគិតថាមិត្តខាងក្រៅវាប្រសើរជាងមិត្តខ្លួនឯងទេតែខ្លួនឯងអត់គិតទេអញ្ចឹងតែមិត្តគេក្រៅនឹងហ្នឹងវាត្រូវហើយខកខាប់ហ្នឹងហើយដល់ពេលមិត្តដែលយើងរាប់អានដោយគុណធម៌ដោយស្អីស្អីអាត្មាឃើញមនុស្សជួយគ្នាខុសពីមិត្តបំរើសេចក្តីសុបាយឬក៏អារម្មណ៍ដោយកាមគុណផ្សេងផ្សេងមេត្តាមួយដែរហ្នឹងហើយឥឡូវយើងមើលដូចថាដូចប្រពៃណីចាស់យើងពីមុនទម្លាប់ចាស់ចាស់យើងបុរាណពីមុនចាស់ឃើញដល់ពេលអ្នកឈឺឃើញចាស់ចាស់ក៏ទៅអង្គុយសូត្រធម៌កំដរគ្នាល្អអាត្មាគិតថាធ្វើច្បាស់ថាវាធម៌នឹងស្ដាប់បានមិនបានប៉ុន្តែបានភាពកក់ក្ដៅទៅអញ្ចឹងទៅហូបទឹកតែទៅជំនុំគ្នាសូត្រធម៌ទៅឡើងទល់ទល់ភ្លឺក៏អត់បោះបង់គ្នានេះហៅថាសង្ឃហធម៌ណាដោយបងសិចាត់នេះអត់និយាយទេក៏បានតែគាត់ឃើញមុខគ្នានឹងដូចថាយល់ហ្នឹងហើយណាដូចថា
មានមែនណាមិត្តមិត្តអីផ្សេងនៅទីត្រូវហើយត្រូវគឺអាចជួយគ្នាបានជួយគ្នាវាថាជួយឲ្យជាទីមួយសម្រាប់ចិត្តក៏ធ្វើមានហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយហើយយើងទៀតក៏ការតាមដែរដែលយើងនិយាយល្អហើយមិត្តខាងចិត្តដែរអង្គមិញហ្នឹងវាមកវិញស្រាប់អូផឹកហ្នឹងអាហ្នឹងវាស្រាប់តែនេះហើយហ្នឹងដល់ទៅដល់បានល្អពីណាមកវាខែទេណាមែនតើមិនបាច់មានក៏បានដូចអង្គមានធរណីការថាពេលបន្ទានឯនៅជាពិសេសសម្រាប់ឃើញមានតាមសក់តាមភូមិសក់សេជនបទមានជើងដូចជាពេលចាស់ចាស់ឈឺអញ្ចឹងគាត់ទៅជួយសូត្រធម៌សូត្រនេះប៉ុន្តែឃើញចំនួនមួយពេលខ្លះថាចាស់ចាស់ហ្នឹងគាត់គិតថាគាត់ដូចមានចាប់យើងខ្លាំងឬថាវាអស់សង្ឃឹមហើយអញ្ចឹងក៏ទៅសូត្រធម៌ពេលខ្លះកន្លែងខ្លះក៏មាន18ថ្ងៃ7ថ្ងៃអញ្ចឹងជួនកាលគាត់ធូរមកមិនដឹងធូរកម្លាំងចិត្តដូចដូចកងថ្មាជីតាថ្មាគាត់ធ្ងន់ច្រើនដងហ្នឹងដល់ចឹងទៅដាក់សូត្រមុន3ថ្ងៃអីចឹងទៅសូត្រធွာដូចគាត់គាត់ប្រែលេងលួចហ្នឹងសូត្រតែមួយយប់ចឹងទៅគាត់លឺសលេងធွာទៅគាត់សូត្រដែរព្រោះគាត់ចាំហ្នឹងគាត់សូត្រតាមដែរគាត់ចាំធွာច្រើនយប់ទី2ប្រែខ្លួនដល់ថ្ងៃឆ្លងឡើងអង្គុយកពុកចឹងតែចឹងកំឡុងចិត្តហ្នឹងហើយស្្វីច្បាស់ថាវាមិនមែនធូរនឹងទៅជួយមិនឯងតែកម្លាំងចិត្តរបស់គាត់គាត់គិតថាគេអត់បោះបង់គាត់ឃើញទេមានចាស់ចាស់មិត្តពធមួយគ្នានឹងមកអញ្ចឹងវាឲ្យអាភិបកក់ក្តៅផ្លូវចិត្តតែវាទៅទុកក្តោចក្តែងកូនក៏មកអីក៏មកថានឹងចាប់ងាប់មិនមែនទេមែនទេអាអ្នកធ្វើផ្ទាល់អាគិតថានេះជាកម្លាំងចិត្តណាហើយណាមួយគាត់ចូលចិត្តអឺនមស្ការគាត់សូត្រធម៌ចាំច្រើនកងហ្នឹងគាត់ចាំច្រើនណាធម៌អាមាភិនវរៈហ្នឹងគឺសូត្របានទាំងអស់ចាចេះព្រះអង្គគាត់គាត់កំពុងតែឃ្លានហ្នឹងហើយគាត់ឃ្លានធម៌របស់គាត់ហ្នឹងត្រូវហើយគាត់ម្នាក់ឯងទៅសូត្រក៏សូត្រព្រឹកតែពីហ្នឹងហើយដល់ពេលគេនាំទៅគាត់ចេះតែបង្អោនចិត្តតាមដល់ចិត្តគាត់បង្អោនតាមអញ្ចឹងទៅវាជាសមាធិមួយហ្នឹងហើយពួកបើអត់មានលឺសំឡេងធម៌សូត្រអញ្ចឹងទេអាចចិត្តល្វើល្វាយប៉ុន្តែពេលសូត្រធម៌ដែលគាត់ចេះដែរគាត់បង្អោនសូត្រតាមត្រូវដល់បងអនសូតាមចិត្តហ្នឹងវាកើតជាសមាធិដល់សមាធិហ្នឹងអញ្ចឹងជំងឺក្នុងខ្លួនយើងវាមានសមុទ្រឋាន4នៅក្នុងអនត្តលក្ខណៈសូតអឺអតិតបោយាសូតលោកនិយាយពីសមុទ្រឋាន4មានកម្មជាសមុទ្រឋានមានចិត្តជាសមុទ្រឋានមានអាហារជាសមុទ្រឋានមានអតកជាសមុទ្រឋានអញ្ចឹងនៅពេលហ្នឹងបើកុសលចិត្តហ្នឹងកើតក៏វាជួយឧបត្ថម្ភព្រោះវាមានរោគកើតពីកម្មឃើញទេហើយបើចិត្តហ្នឹងវាក្លីនចិត្តហ្នឹងវាជ្រះថ្លាចិត្តហ្នឹងស្ងប់ក៏វាអាចកាត់បន្ថយអាផ្លូវចិត្តមួយបានអញ្ចឹងហើយបានសូត្រធោះជាធូនឹងគឺអញ្ចឹងទី4សមុទ្រឋានគាត់មាន2ហ៎ត្រូវហើយហ្នឹងហើយទី1កម្មវិញយើងបានកុសលកម្មហ្នឹងត្រូវហើយជួយហ្នឹងហើយតួកុសលកម្មហ្នឹងវាកើតឡើងវាទៅជាឧបត្ថម្ភកកម្មកម្មហើយដល់ទី2ទៀតគឺចិត្តចិត្តហ្នឹងអាហារផ្លូវចិត្តបាន2ហើយហ្នឹងហើយហ្នឹងត្រូវហើយប៉ុន្តែពេលយើងជឿខុសយើងថាសូត្រធោះប្រកាយអត់ទេមែនមែនចាស់ចាំងសូត្រទៅធោះប្រកាយមែនគឺពីក្នុងរបស់គាត់ពូចិត្តក៏ស្រឡាញ់បរតនៈត្រៃតាំងវាយូរហើយឃើញប្រសងលឺសំឡេងចឹងទៅជាថ្លាកើតកុសលឃើញទេណាចិត្តហ្នឹងវាកើតជាកុសលហើយហ្នឹងម្យ៉ាងទៀតកើតជាសមាធិដូចម៉េចនិយាយចឹងពូធោដែលចាស់ចាស់ទៅសូត្រហ្នឹងសិតតែធោដែលគាត់ធ្លាប់សូត្រអញ្ចឹងក៏បំអោនសូត្រតាមចិត្តហ្នឹងទៅជាសមាធិដាក់តែមកគេលើអត់ទៅលើចាអត់លើគេក្នុងនេះអត់លើមានពូមួយនៅ stop ហ្នឹងគាត់បរៀនធរបរៀនបលីដេញខ្មោចលោកចាកាលពីក្មេងហ្នឹងគាត់យើងខ្លាចខ្លាំងព្រោះយើងទៅរៀននៅទូជាងគេមកវិញបងបងគេចេះរត់ចោលហើយយើងដើរកាត់ភ្នូខ្មោចកាត់ភ្នូខ្មោចខ្លាចខ្មោចគាត់បរៀនឲ្យសួរចង់ចេះយើងចង់ចេះដែរខ្លាចកាលនោះគាត់បរៀនអូមកធៀងស្ដាយហែងនៅក្រៅអញនៅក្នុងហើយក៏ដល់ញ៉ាំចាំ7ដងរៀបដេកហើយភាសាទៀតអូមកធៀងលហុងហែងនៅក្នុងអញនៅក្រៅហើយកណានៅក្មេងឆោតសូត្រតាមគាត់បាត់ខ្លាចដល់ដល់ហ្នឹងទៅរឿងព្រោះថាអូមកធៀងស្ដាយហែងនៅក្រៅអញនៅក្នុងអូមកធៀងលហុងហែងនៅក្នុងអញនៅក្រៅអញ្ចឹងមកដល់ឥឡូវហ្នឹងកណាអត់ខ្លាចខ្មោចដោយសារបានបលីនឹងផ្សំហើយឪពុកម្ដាយគាត់ចេះអត់ឲ្យយើងខ្លាចទេទីប្រសើរអពុកកណាគាត់ជួយចិត្តប្រើនៅស្រុកស្រែយើងសម័យនោះអត់មានចង្គៀងអីភ្លើងពងព្រាបមានដុតចង្គៀងព្រៀងកាបឬក៏ដុតខ្លាញ់ថ្ៃឯឆ្កឹះបច្ឆេះហ្នឹងហើយមានតែមួយនៅកណ្ដាលផ្ទះព្រៀងកាបមានថ្លៃ
miền bà lấy bà cài đi mà bà xôn hay ớt tục chất chà chắc bánh thang còn lạc chất đó lạc chất tới cái bát khoai bọn trời trời ngay mày thiên kẻo mày thiên là không được thấy ở đây ở phục bật trở hay bê chút cứ đất hả mấy con ai ta bê chút mong vậy buồn chút là ngất ta chân chạy lưu bình phúc bật trở ta chạy tắc ôm đằng láng ta chạy tắc ở phục bật trở lắm hay bờ tháng khát bờ khát tới đà mà bây giờ dài thôi khối của bà ta hay bờ khơi xấy mịt phân đà mà bình bật trở là bà ta thấy là dư thức ừ không mấy vị trở ơn bờ miền nẹ bà lá khát thải đó bê miền nẹ nên chẳng thức cả nà bắt khát tỏa lớn bắn tay bê khát mến thà ừ ạ mình đúng nữa cả nà cực thăm miền mến miền thế bảo nà bê khát cái màu bà lạc dương ấy dân đuổi thằng ấy muốn cả nà từ lên cái à bồn bà ồn nữ nế dương lùng cháy tạo miên mẹ nó đuổi thằng dương tháng màu sạc gọt ấy chăng lùng cháy à mình bê khá màu bì dân đây tôi về spiệt ở sai chiêm ấy chăng ta thầm anh cao tờ ẩm rích màu sạc gọt bì đòn phần thiết tất bảo đâu khá nói lên ấy đưa sang khá nói về cụ là ngay có mà chứ đó là ngay có mà cơ ta chiêm về đó ở xuồng nâng ngày nói về cái hạt này đang trung chứ, đọc sang tức là còn ngay co chứ, ôi ta lúa đang từ kia mà chỉ bay co, phần tay đọc về đo ăn năng chính bọt chỉ vô dùng một cào riềm riềm vĩnh, bọt ấy, là ngay, miền tây khác đây cào đây dân tứ thì sọt thằng kia mà tròn đầy, là ngay tam phật sự biệt chiêm, con ta bơ nẹt khai cái mối kia nơi ta khai lừa ở dương hay miền mình tây bên trên bên dương vậy bên thằng khai mối anh chàng bên người bên lúc cái thay dương non chẳng rai anh chàng được biết là đúng kế à nè kế nó chèo hay thiệt tích vì thế đó sai về tham đầm bay ở chốc khai ấy về tôi vô bây giờ là bao năm chứ bác vô chứ bác mới lên khai vậy tại vô chứ bác đấy để chèo khai đôi dương đào về giúp khơi tinh môn chứ smart đã say chứ, tại dân smart, dân sầm mày ai say nhỉ? Ai đầu mồ chứ bác, cô chờ tình mồ ai chẳng đó. À thà bị say bị đau từ say bị khom ấy miền miền pleng pleng ấy, chúng cá ọt pleng ọt ấy. À cô chờ cái cặp ó, ôi tao mà đó nó đừng đừng coi. Hay tao mơ à, trong phải hiện mơ chóng á, anh đang rớt đầu mỏng. Vẫn là đập bên mồ với ở chứ bác, cô chờ lên ngay, chẳng say cả đói, khai ấy thở điên biển là ngay chứ bác lên khai. Tại bờ nó ta kịch biết nó ta khai về lâu. Nên ngày chẳng dân kịch và nâng chân đó. Nên ngày Và nâng ngày nâng ngày chọc ấy mà chọc bàn phô nè, tôi sẽ nè phòng chọc chìm bàn lìa. Kì khẳng thích.